Kita kali ini akan mengganti hard disk atau upgrade hard disk ya, SSD di laptop Asus tipenya X550 CX. Oke, langsung kita balik aja, tempatnya di belakang ya. Ini sebenarnya udah SSD, tapi kapasitasnya masih kecil, 100 berapa giga gitu. Nah, ini sudah saya belikan ya, yang baru, mereknya PNY Solid State Drive 500 GB. Nah, oke, langsung saja kita lepas bautnya yang ini. Cukup 2 baut ini aja ya. Terus ini ditarik ini. Nah, ini udah terbuka. Ini tempat harddisknya ya. Bautnya dibuka. Ada 3 ya, 1, 2, 3. Terus ini digeser ke kiri. Nah, soalnya kan colokan satunya kan ini. Oke, kita copot aja ini yang lama. Ini dilepas bautnya nih ya. Saja kalau gini. Oke, ini Kingston 240 GB ya, lumayan. Ini posisinya nih guys. Nah, posisinya yang ini kayak gini, jadi pas di sininya, jadi nanti lagi track gini deh, track. Nah, oke, kita baut dulu ya.
langsung kita pasang aja. Bismillahirrahmanirrahim. Tinggal dorong ke kanan. Kurang bawah ya, ininya tebel. Sudah bisa. Oh, ininya bautnya kurang ke sana. Bautnya yang ini. Langsung kok nggak bisa pas tuh ganjel apa tadi. Masuk iya kurang tipis. Bentar. Oke, jadi gini guys, tadi itu aneh ya. Yang baik bagian sini tuh, yang bagian sini bautnya mengganjal. Jadi baut yang ini tak pindah ke sini. Nah, kalau kayak gini dia langsung bisa mau nancap, digeser ke kanan langsung nancap. Nah, aneh. Padahal tebelnya sama kayak yang Kingston ini. Udah, kita langsung tutup aja. Oke, tinggal kita format dan install, tapi di baut dulu. Salah. Nah, yang dalamnya lupa baut dulu. Oke, baru ini ya, baut yang panjang ini untuk yang luar. Selesai, selesai.